Mol de Bier, huel d'Geess. Hei hu ons och nach Wëllef, zwee Stéck. Kommt, kommt, kommt jetzt, kommt jetzt zu Klange. Ah, da geht awer Hast du nach nie gemacht, Jérôme? Dach, dach, schon, schon eng Kéier, jo, eemol mengen ech hat ech gemaach. Awer dann ni sou schnell, oder? Nee, definitiv net. Ech och net, gleef mer et. Ah komm, huele mer den Harry Hirsch hei mol mat. De Bruder Bär. Nach déi heiten, ech misst soen, dat misst jo awer iergendwéi duergoen. Up. Jo. Okay, a weider. Weider mol bei den nächsten eriwwer. Jo. Wëllt och rofgoen dee mam Murr Murr man. Murr Murr Murr. Oh ass och Artefakt nach da. Mhm. Dem de Murmok do, jo ka mer man. Jo. Moment, sou lo kann ech net. De Murmok. Oh verdammt. Ass si erofgeflunn? Ech sinn an d'Waasser erofgeflunn. Ech awer net. Hui. Kinnekräich wie schwiewen. Huet den Tuppert geschwat an ass an d'Waasser gefall. Net sou wäit, ginn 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 net sou wäit. Ween? Den Dan, den Dan, den Dan, den Dan. Ech weess jo wat de wëlles hat hei. Dat geet net, et ass kee Wee fir dorop. Muss ëmmer e Wee do sinn. Jo, hei hannen, du muss komplett ronderëm. Okay, so. Gees hei rop. Hui. Oh mei Gott, je. Seriö? Nee! Dee hues de dach kritt, du brauchs do deen nemmi, oder dach? Nee, du muss schon e Murloc verwandeln, du muss dee uquatschen. Nee, nee, du muss dech net an e Murloc verwandelen. Wann s de doriwwer kënns, wou s de elo, wou de Jérôme elo ass, da kanns de nach och ouni Murloc dat maachen. Oh! Leck mech lo am Aarsch, éierlech. Geschlechtsverkéier mat denger Mamm a mam Hond a mat der Kaz mat dobäi. Ka jo net sinn. Ech si mer esou onfäeg ginn, iergendwéi eng Kéier, iergendwou eng Kéier eriwwer ze balancéieren. Oh! Oh, go fuck yourself. Ihr scheint verwandt zu sein. Ein Kann net sinn. Freund ist ein Freund, egal wie klein er ist. Ja, du bass zwar am Murloc, awer du bass nach net driwwer. Weess net, du kanns och ouni dass de Murloc bass dohinner goen. Soubal een dat Dee geholl huet, da ech krut et mat wou de Jérôme et geholl huet. Ech un sech hätt ech kéinten hei scho matgoen ouni iwwerhaapt e Murloc ze sinn. Ja, oh, dat ass. Also ech komme bei iech, ech sinn scho erëm an d'Waasser gefall. Ah, ech krut eent. Gesäis de? Ja, mee sinn awer e Murloc sinn ech awer, oder sinn sinn Deathlock. Dajee. Ihr scheint verwandt zu sein. Ein Freund ist ein Freund, egal wie. Hues der scho mat? Jo, ech krut se mat, mee dat nervt mech gierlos, nervt mech dat. Ah, do sinn der jo schonn. Ah, jo, sinn der erëm opgetaucht. Cool, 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 hopp. Komm, go. Go Army, maach se platt. Go Army, go. Go Army, go Army. Sou, 10 vun 10, wat feelt elo nach? 10 vun, wat ass 10 vun, do, do an der Mett feelt nach een. Dee muss e Mett killen. Dee muss e Mett killen. Ech hu 6 vun 10. Komm mat, ech weisen der wou en ass. Wou bass de? Net erop goen, ne? Dir musst erof goen. Mhm. Rof an d'Küst, hanner Meck ass en. Ech gesinn, ech gesinn den, den Dan nirgends méi. Ah neen, komm einfach ënnen op d'Küst. Genau, du kannst mir schon entgéint. Gutt. Dann hues dann do am Eck hues de een, wou s de muss killen. Do ass en, do, mäin Zil. Stëmmt et, oder? Nee, den aneren, de Kaukrass. Ja. Ech hunn e scho gemaach, dat ass dat Schlëmmst un der ganzer Saach. Gutt. Wat hues du Alkohol duerch dee krut? Mhm, ech hat Alkohol. Ja, ech hunn den scho gefrot, firwat? Net, net ob se Alkohol Krabbe. Eng kleng Krabbe. Wat eng krosse Krabbe wollts de, oder wéi? Wouhier muss ech krosse, wouhier muss ech a soll ech krosse Krabbe kennen? A wann, firwat kenn ech krosse Krabbe? Dan? Ja, sinn nach do. Hm, okay. Hei hu mer nach do. Äh, äh, mhm. Dadadadam. Dadadadam. Huet een de rare Mob nach hei ze man? Nee, ja. Nee. Jiddereen huet. De rare Mops. De rare Mops. Ah, do leeft e Kolleg der no. Nach e Kolleg. Een? Méi wéi een. Ah, ech, ech, ech eng Idee, ähm, wat een nach eng Kéier kann ophuelen, mee do. What the fuck? Ähm, de man ja offscreen do, wëll ech dat awer mol eng Kéier froen. Ech, ech hunn schlecht Kéier och, ah, schlecht Kéier och scho gemaach. Dat war souguer leschte Sonnsformat wat vum Joer gewiescht, wou ech ech gemaach hat deemools. Eng kleng witzeg Saach. Ah, laf mer op. Mhm. Yeah. Ech kréien dann erëm Artefakt macht. Ech kréien erëm Artefakt macht. Oh, et gëtt einfach nach en Hëndchen hei geschloen. Komm mal drop. Komm, dicke Fette, komm rop. Batman. Batman. Komm, komm Lady Bismarck, komm hei ran. An. Jo, an all déi Leit, ähm, déi keng Kollegen hunn, déi di mer leed, well geet esou fix mat mat Kollegen hei eropzelafen, gell? Am Singleplayer kanns dat als normale Spiller net erlaben, ausser du hees elo Balthasar.